Şamalgan mektebindeki jaŋa Kazak Orta Mektebinin 1-A sınıf okuwчусу Калдыбаева Мири өз бактым өлеңи Мухали Махатаев тең биринчи бактым халкым менен суган берем оюмнун алтын кенин. Ол бар болса мен бармын, кор болмаймын. Кырымбатрак алтыннан нархым менин. Ал экинчи бактым тилим менин. Таш ширикти тилим мен тилим дедим. Ки-киде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақтым бар үшінші отан деген. Құдай деген кім десе, отан дерем. Ота сөнген жалғанда жан барсың ба? Ойланбай ақ келді ғой отан менің.